Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чылай вӑхӑт шӑрӑх тӑнӑ хыҫҫӑн паянхи аслатиллӗ ҫумӑр тинех канлӗх кӳчӗ. Анчах пурне те мар. Пушар пирки асӑрхаттаракан хатӗрсем тӳлевсӗрех. Ӑна нумай ачаллӑ ҫемьесене, ватӑсене тата сусӑрсене вырнаҫтарса параҫҫӗ. Шӑрттан, тултармӑш, хуран кукли. Чӑваш апат-ҫимӗҫӗ туристсене илӗртме май парать. Малашне ӑна кафесемпе ресторансенче сӗнӗҫ. Чылай вӑхӑт шӑрӑх тӑнӑ хыҫҫӑн паянхи аслатиллӗ ҫумӑр тинех канлӗх кӳчӗ. Анчах пурне те мар. Шалкӑм ҫумӑр ҫунӑран хулари ҫулсем пӗр самантрах шывпа тулса ларчӗҫ. Ку тӗлӗшпе Хевеш урамӗ кашни ҫанталӑк пӑсӑлмассерен шар курать. Хулан тӗп урамӗсенче шыв юххисем пур пулин те, вӗсем те кун чухлӗ шыва юхтарса ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫил хӑвӑртлӑхӗ ӳснӗрен хӑш-пӗр ҫӗрте йывӑҫсене те ӳкернӗ. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫумӑрсем темиҫе куна тӑсӑлӗҫ. Кӗҫнерникунпа эрнекун кӑнтӑр циклонӗ уйрӑмах нумай шыв илсе килӗ. Кӑнтӑр енчи районсенче вӑл пӗр тӑваткал метр пуҫне 60 литр ӳкме пултарать. Шупашкарта 40 литр. Эрнекун пӗлӗт уҫӑлмасан самай сивӗтӗ. 14-16 градус пулӗ. Вырсарникунчченех ҫапла тӑрӗ. Ҫитес эрнере шӑрӑх ҫанталӑк каллех таврӑнӗ. Термометрсем 28-30 градус таран ӑшӑ кӑтартӗҫ. Республикӑри пур районта та вырмана пуҫӑннӑ. Урпа, ыраш, тулӑ. Уй-хир карапӗсене ҫак культурӑсен уйӗсенче йышӑннине курма пулать. Хальлӗхе 14 000 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. Ҫӗрпӳпе Елчӗк районӗсенче ҫулнӑ лаптӑк 2000 ытла гектартан та иртет. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 32 000 тонна тӗш тырӑ пӳлмене кӗнӗ ӗнтӗ. Хуҫалӑхсенче чи малтанах кӗрхи тулла тӗшӗлеҫҫӗ. Елчӗк, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар, Красноармейски районӗсенче икшер пин ытла тонна хатӗрленӗ. Ҫичӗ районта ыраш уйӗсенче комбайнсем ӗҫлеҫҫӗ. Патӑрьелӗнче урпа хирне тухнӑ. Хальлӗхе тухӑҫ ытла савӑнтармасть, гектартан 24 центнера яхӑн тухса пырать. Етӗрнесен кӑтартӑвӗ 30 центнерпа танлашать. Пахча ҫимӗҫ пухма та ӗлкӗрмелле. Ку енӗпе куславккасем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ ытларах хӑяр пухнӑ ҫӗрте тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫе 12 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫак вӑхӑтрах кӗрхисем валли ҫӗр хатӗрлеме пуҫламалла. 38 000 ытла гектар пурнӑҫланӑ та. Ку ӗҫе пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтринчен ытларах туса пыраҫҫӗ. Улатӑрсемпе Пӑрачкавсем кӗрхисем валли пилӗкшер пин ытларах ҫӗр хатӗрленӗ. Коронавируспа чирлекенсен шучӗ ӳссех пырать. Паян 64 ҫынна кӑшӑллӑ вирус диагноз лартнӑ. Ку ӗнерхинчен пилӗк ҫын ытларах. Чир ертес хӑрушлӑх ӳснӗрен прививка тӑвакансен шучӗ те ӳсет. Ҫавна май вакцинаци пункчӗсенче черетсем йӗркеленме пултараҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсене ҫак ӗҫе хӑвӑртлатма волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Коронавирусран прививка тӑвас умӗн сывлӑх пирки халиччен аптӑратнӑ чир-чӗр ҫинчен анкета тултарса пӗлтермелле. Тепӗр чухне прививка тума килнӗ ҫыннӑн темиҫе ыйту та ҫуралать. Ҫак ӗҫре вӗсене волонтерсем пулӑшаҫҫӗ те. Ҫавӑн пекех федеральный регистр вакцинированных тетпӗр ӗнтӗ, ҫавӑнта кӗртме пулӑшаҫҫӗ, пациент даннӑйӗсене, карточкӑсем тупма пулӑшаҫҫӗ. Вакцинаци чылай хӑвӑртрах иртет. Хальлӗхе тӗп хула больницинче 5 волонтер ӗҫлет. Ҫак ӗҫе вӗсем ик эрне каялла пуҫӑннӑ. Волонтерсен шутӗнче медицина факультечӗн студенчӗсем вӑй хураҫҫӗ. Килсен мӗнле каламалла, хӗрачасем, ҫамрӑк студенткӑсем лайӑх ӗҫлес, лайӑх ӗҫлес и мӗне документ оформить тума пулӑшрӗҫ. Сӗре лайӑх. И тата кунта килтем черет те ҫук, и мӗне врачсем те лайӑх ӗҫлес, и мӗне халӑхшӑн тӑрӑшас. Килтӗм вакцинаци тума. Волонтерсем, хӗрсем быстро пулӑшрӗҫ. Документсене оформлять турӑмӑр та хӑвӑрт пулчӗ. Пандеми пуҫланнӑранпа волонтерсен пӗлтерӗшӗ уйрӑмах ӳсрӗ. Малтанах вӗсем ватӑ ҫынсем патне апат-ҫимӗҫ, эмел валеҫрӗҫ. Хӗрӳ линисем урлӑ ҫынсен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатрӗҫ пулсан, халӗ больницӑра тӑрӑшаҫҫӗ. Кирек хӑҫан та чи хӗрӳ вырӑнта пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫак юхӑма вара кирек кам та хутшӑнма пултарать. Ятарлӑ сайтра регистраци тухмалла ҫеҫ. Селеста Иванова, Ольга Артемьева, Андрей Шоклев. Ҫуллахи вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ача-пӑча час-часах килте пӗччен юлать. Уяр ҫанталӑкра вара пӗчӗк ҫулӑм та хӑвӑрт хыпса илет. Паллах, асӑрханнинчен паян нимӗн те ҫук. Анчах кил-ҫуртра тухнӑ пушара вӑхӑтра курни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӑлавҫӑсене чӗнсе пурлӑха сыхласа хӑварас шанӑҫ ытларах. Шӑпах ҫулӑм тухнине асӑрхаттарас тӗллевпе ҫӑлавҫӑсем кашни киле пушар тухнине асӑрхаттаракан хатӗр акци ирттереҫҫӗ. Пӳлӗмре тӗтӗм тухсан ҫак пӗчӗк хатӗр кӑшкӑрма пуҫлать. Килте никам та пулмасан та ӑна кӳршӗсем илтсе ҫӑлавҫӑсене чӗнӗҫ. Ҫак хатӗр уйрӑмах ачаллӑ ҫемьесем, ватӑсем тата сусӑрсем пурӑнакан ҫуртсенче кирлӗ. Пӗчӗкскерсем ҫулӑм тухсан пулӑшу ыйтас вырӑнне ытларах чухне пытанса лараҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшаккисем вара килтен тухаймасса пултараҫҫӗ. Асӑрхаттаракан хатӗр вара инкек пирки систерӗ. Кӑҫал 2021 ҫулта пула укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ 152 600 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Унпа илнӗ 320 пушар извещателӗ. Ҫав пирӗн тӗллев ҫавна 1 сентябрьтен ҫитсе курмалла ҫак каланӑ ҫемьесене тата уйрӑм пурӑнакан ҫуртсене, ял тӑрӑхӗсене ҫитсе курмалла, ҫавсене пирӗн тӳлевсӗр майпа вырнаҫтарса памалла. Каласа хӑварас килет, ҫавӑн пекех ку программа пирӗн ӗҫлет. Тепӗр ҫул та, 2022 ҫулта та ку программа тӑрӑх пирӗн ӗҫ малалла пырӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене тата ватӑсене кун йышши хатӗрсене тӳлевсӗрех вырнаҫтарса параҫҫӗ. Апла пулин те ирӗклӗ пушар пӗрлешӗвӗн хастарӗсене пур хваттерте те хапӑл мар. Ҫӑлавҫӑсен пулӑшуҫисем хистемеҫҫӗ, анчах электрохатӗрсемпе тӗрӗс усӑ курмаллине, килтен кайнӑ чухне сӳнтерсе хӑвармаллине аса илтереҫҫӗ. Электрохатӗрсемпе, газ хатӗрӗсемпе усӑ курнӑ чухне питӗ тимлӗ пулӑр тархасшӑн. Кӑмакасене, электропралуксене те сӑнаса тӑма ан манӑр. Ҫавӑн пекех ачасемпе те час-часах калаҫусем ирттерӗр. Вӗсем алхаснипе хӗрлӗ автан алхасать те. Чӑваш Енре пӗлтӗр 900 ытла пушар пулнӑ, 50 ҫын вилнӗ. Вӗсен хушшинче 3 ача. Ҫуртра асӑрхаттаракан хатӗр пулнӑ пулсан, тен, шар курнӑ ҫынсен шучӗ сахалтарах пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Ольга Лапшина, Дарья Курмышова, Анна Центовская, Сергей Емельянов. Тӗрлӗ политика партийӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ҫиччӗмӗш суйлавне хутшӑнма кирлӗ хутсене тӗп суйлав комиссине ҫитерме пуҫларӗ. Паян Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей тата социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн кӗрешекен пенсионерсен партийӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫларӗҫ. Патшалӑх Канашӗн ҫиччӗмӗш суйлавне хутшӑнакан кандидатсен йышне Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн регионти уйрӑмӗ конференци ирттерсе палӑртрӗ. Унта лекнисем пурте суйлавӑн пӗр тапхӑрне парӑнтарнӑ ӗнтӗ. Партин малтанхи сасӑлавне кашни пиллӗкмӗш суйлавҫӑ хутшӑннӑ. Унта ҫӗнтернисем партин ушкӑнне лекнӗ те. Вӗсем пурте тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан, хӑйсен ӗҫӗнче пуян опыт пухнӑ ӑстасем. Вӗренӳпе медицина учрежденийӗсенче, промышленность предприятийӗсенче ӗҫлекенсем, усламҫӑсем, общество хастарӗсем тата ыттисем те. Йышӑн пирвайхи йӗркисенче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов, Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн тӗп тухтӑрӗ Николай Николаев, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗн секретарӗн ҫумӗ Николай Владимиров. Халӗ парти программа хатӗрлессипе тимлет, ӑна халӑхран килнӗ сӗнӳсемпе тата ыйтусемпе йӗркелӗҫ. Хальлӗхе ҫынсенчен 80 ҫыру йышӑннӑ та. Социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн кӗрешекен пенсионерсен партийӗ те кандидатсен йышне ҫирӗплетме Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссине документсем тӑратрӗ. Пӗрлехи суйлав округӗпе парти 58 кандидата тӑратать. Пӗр мандатлӑ суйлав округӗпе 22 пайташа кӗртнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн мандачӗшӗн те кӗрешес шутлӑ парти хастарӗсем. Канашри пӗр мандатлӑ 37-мӗш суйлав округӗпе партин регионти уйрӑмӗн председателӗ Николай Степанов тупӑшӗ. Шупашкарти пӗр мандатлӑ 38-мӗш суйлав округӗнче партин юрисчӗ Станислав Песин сасӑсем пухӗ. Мӑсӑльман тӗнне ӗненекенсемшӗн паян пысӑк уяв – Курбан-байрам пуҫланчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ир-ирех мечетсенче пуҫтарӑнчӗҫ вӗсем. Шупашкарти Гладков урамӗнчи Пӑлхар мечетре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Курбан-байрам ирхи кӗлӗрен пуҫланать. Мечете кайиччен мӑсӑльмансем ҫӑвӑнса тасалаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнаҫҫӗ. Ушкӑнпа пӗрле пухӑнса Аллаха мухтаса юрлаҫҫӗ. Кӗлле мӗн пур мечетре ирттереҫҫӗ. Икӗ-виҫӗ кун пыракан Курбан-байрам уявне Ураза-байрам хыҫҫӑн 70 кунтан паллӑ тӑваҫҫӗ. Тутарсемшӗн вӑл чи пысӑк уяв шутланать. Утром с 4 часов мы у нас был намаз. Ирхи 4 сехетре пирӗн намаз пуҫланчӗ. Пандеми лару-тӑрӑвне шута илсе халӑх йышлах пуҫтарӑнмарӗ. Пӗр 300 ҫын кӑна килчӗ. Кӗлӗ хыҫҫӑн эпир масар ҫине кайса ваттисене асӑнатпӑр, тӑвансемпе тӗл пулатпӑр уявра, парнесем паратпӑр пӗр-пӗрне. Иудеи е Христос тӗнне ӗненекен пурне те хӑна тӑватпӑр ҫак кун. Уяв историйӗ Ибрахим пророк ячӗпе ҫыхӑннӑ. Тӗлӗкӗнче ӑна ывӑлне вӗлерсе Аллаха парне кӳме сӗннӗ. Виҫҫӗмӗш хут ҫак тӗлӗке курсан вӑл ывӑлӗ ҫийӗн ҫӗҫӗ ҫӗкленӗ. Ҫак вӑхӑтра Аллах сассине илтнӗ. Ибрахим, эсӗ хӑвӑн тӗлӗкне пурнӑҫларӑн тенӗ ӑна. Ҫак вӑхӑтра ун умне така тухса тӑнӑ. Унпа Аллаха мухтаса курбан тума хушнӑ та. Ҫак пулӑма асра тытса паян та Курбан байрамӗ тӗлне ятарласа така самӑртаҫҫӗ. Тутлӑ плов пӗҫереҫҫӗ, сӗтел хушшине лараҫҫӗ. Пӗр пайне ҫук ҫынсене валеҫсе параҫҫӗ. Курбан байрама ачасем те уявлаҫҫӗ. Килӗрен ҫӳресе уявпа саламлаҫҫӗ, уншӑн вӗсене кучченеҫпе хӑналаҫҫӗ. Ҫапла ҫӳлти хӑватсем ырлӑх кӳнине шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Георгий Кривошеин. Утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Шупашкарти Эльмен тата Янаушек урамӗсене граждан урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан хупӗҫ. Ку чарӑва пӗр талӑклӑха йышӑнаҫҫӗ. Автомобильсемпе общество транспортне ҫак ҫулсем ҫине ирхи 8 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен кӗртмӗҫ. Аса илтеретпӗр, граждан урамӗнчи ҫулӑн тӗп юсавӗ пырать. Вӑл 2022 ҫулхи юпа уйӑхӗнчен тӗсӗлӗ. Ҫулла сарма тата шыв юххи тума палӑртнӑран пӑрӑхсене куҫарма тивет. Ҫавӑнпа ҫу каҫипе граждан урамне темиҫе хутчен те хупнӑччӗ. Анчах халиччен ҫакна канмалли кунсенче тӑваканччӗ. Ыран хупакан лаптӑксене ҫурт картишӗсемпе иртме пулать. Ҫапах та май пулсан хӑвӑр транспортпа унта каймасан лайӑхрах пулӗ. Шӑрттан, какай шӳрпи, тултармӑш, тӑпӑрчӑпа е пӗҫернӗ ҫӑмартапа хатӗрленӗ хуран кукли. Чӑваш апат-ҫимӗҫӗ туристсене илӗртме май парать. Шупашкарти ресторансемпе кафесем туризмне аталантарас тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫе вӗсем туроператорсемпе пӗрле пурнӑҫласшӑн. Чылайӑшӗ юратакан оливье салата ҫӗнӗлле чӑваш халӑхӗн чи паллӑ та сумлӑ ҫимӗҫӗпе шӑрттанпа пама пулать. Ҫапла халӑх кӑмӑллакан апат-ҫимӗҫе ҫӗнетме пулать теҫҫӗ кафесемпе ресторансен хуҫисем. Чӑваш Енри экономика аталанӑвӗн промышленноҫпа суту-илӳ министерстви йӗркеленӗ тӗлпулӑва гастрономи туризмӗн ыйтӑвне сӳтсе явма Екатеринбургран туризм индустрийӗн пайташӗсем килсе ҫитнӗ. Урал тӑрӑхӗнче те, ытти регионта та туристсене гастрономи тата ял туризмӗпе илӗртме пулать теҫҫӗ вӗсем. Пирӗн несӗлсем мӗн авалтан хатӗрленӗ техӗмлӗ какай шӳрпи те хӑнасен кӑмӑлне кайрӗ. Суп очень вкусный. Яшки питӗ тутлӑ, хӑйне евӗр, суханӗ те вырӑнлӑ. Халиччен кунашкал апата ҫисе курман. Пуҫ-ура яшки, шӑрттан, хуплупа шаркку, хуран кукли, ӗне ырри, тултармӑш, пашалупа икерчӗ, чӑкӑт, ҫӑмах тата ытти те. Ӗмӗрсем хушши аталанса пынӑ чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫӗ пуян та тӗрлӗ енлӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, ун тулашӗнче тӗпленнисемшӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. Вӗсенчен чылайӑшне малашне пирӗн республикӑри кафесемпе ресторансенче те курма май килӗ. Апатлану вырӑнӗсен хуҫисем авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗлне менюсене ҫӗнетме шантарчӗҫ. Шӑпах ун чухне Чӑваш Енре туризм эрни иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Куракансенчен хыпарсем кӗтетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата ТВ, Пӗчӗк йытӑ, НТРК, 21, Пӑнчӑ.ру адреспа ярса пар. Республика хыпарӗсен авторӗ пулӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.